Ihi akkagi, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen ass-akini sɣur terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ad yili Samir-nni, Samir Bosniak, Samir Smajlagic, d yiwen n umyurar lɛali, yestenya ass-akini leɛqed-ines s yiwen yiswi i d-yewwi dihina di yiwet temlilit n match amical i d-yellan dihina. Donc, yestenya leɛqed-ines s, amek i s-qqaren, imi d-yewwi iswi di dqiqa tis 52, d yiwet temlilit gar la JSK akked terbaɛt tis snat, mačči d tarbaɛt taneṣlit akk-ya, n CS Axtar, akken i s-qqaren, tmurt n l'Ukraine, yellan akken teẓram di lgirra ussan-akini, meɛna nutni ttkemmilen tirebbuyaɛ-nsen, ttkemmilent, tturarent akken zemrent, ɛla kulli ḥal. Donc, terbeḥ terbaɛt n la JSK sin yiswiyen ɣer ulac di temlilit-akini, akka d-tettwalim dakini. Donc, Smajlagic yewwi-d di dqiqa tis 52 yiwen yiswi. Sin ɣer-s Gennina yerna-d, yettwalim akka s weɛrur-is, Gennina yewwi-d iswi wis sin di dqiqa tis 78. Voilà, donc d ayen yessefraḥen, asefraḥ amezwaru, bien sûr, tuɣalin terbaɛt n la JSK akka ad trebbeḥ d lɛali, c'est une bonne nouvelle, pourvu que ça dure, akken qqaren. Ma diɣenni ayen yessefraḥen nniḍen, i tikkelt tamezwarut, imahat la JSK tewwi-d amyurar lɛali, donc un avant-centre lɛali, un attaquant, ça dépend tura la place ara s-fken, ma c'est un avant-centre neɣ ad nwali mbeɛd. Donc, d acu ara d-nini kan, d lfal lɛali, iswi-akini amezwaru i d-yewwi, amek i s-qqaren, surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ tteswiṛa ayen dakini. Donc, iswi-akini d lfal lɛali, sin ɣer-s Gennina diɣen, yewwi-d iswi, ad yili leqdic ixedmen dihina, imahat d lɛali-t, ncallah d ayen ara d-yawin lxir i terbaɛt n la JSK. Donc, ffɣent-d ttṣawar akkagi akkit, u diɣenni mazal tura tarbaɛt n la JSK ad turar snat temliliyin diɣenni, des matchs amicaux, tamezwarut ass n lǧemɛa, ass n lǧemɛa ɣef, donc ad turar d yiwet terbaɛt imi qqaren FK Mladost Lucani. Ur d-sfehmen ara di terbaɛt n la JSK anta tamurt-is, ma n Ṭṭurk neɣ ḥedd tmura nniḍen. Qqaren-ak aṭas d imeyyaten n trebbuyaɛ i yerzan ɣer la Turquie bac ad ḥeḍren, bac ad heggint tilɣuɣa-nsent, des stages, xeddment les stages dihina. Donc, ass n lǧemɛa ad turar terbaɛt akini, ma d ass n ssebt ad turar diɣenni akked terbaɛt akini FK Oleksandria, akka i s-qqaren. Donc, les matchs amicaux diɣenni, imahat d ayen ara iṛudin un peu tarbaɛt la JSK, bac mi ara d-tuɣal ar dakini, ad teqwi, ad tizmir ad tqabel tilufa. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK tesɛa iɣeblan imeqqranen. Ad wen-d-sekneɣ kan kra n les images i d-tessufeɣ la communication n la JSK, akka dakini i d-tettwalim. Donc, ttheggin, ya waki d le match yellan, d timlilit i d-yellan ass-akini dihina. Donc, les images-agi d-tefka la communication n la JSK, anda i d-ttbinen imyuraren xeddmen maximum sɣur-sen bac ad d-tuɣal terbaɛt n la JSK ɣer wemkan-is, amkan ur ilaq ara ad tṣubb deg-s, ami tessaweḍ la position, amek i s-qqaren, la 15e position dayen ur wulfen ara, ur twulef ara la JSK, ur twulfen ara les supporters-ines. Tettkemmil la JSK di Antalya i tettwalim di la carte-akini. Tettkemmil leqdic-ines di Antalya. La JSK mazal-itt, donc, le classement deg umkan wis 15, d ayen yuɛren s waṭas. Voilà d acu ara d-nini ɣef pratiquement ayen yeɛnan la JSK. Ass-akini, d lmatch-agi i terbeḥ, u surtout amyurar-akini, ɛla ḥsab le compte rendu i d-texdem la page Facebook n la JSK, yehder-as-id Miloud Ḥemdi, usleɣmay, yenna-yas belli Samir akini, le Bosniaque, yenna-yas iban belli c'est un très bon attaquant. U yewwi-d daɣen ɣef Ayt Ɛetman, yenna-d sur le plan tactique d lɛali-t, mais sur le plan physique yesɛa retard, d acu atan ixeddem lmeǧhud-is bac ad d-yuɣal ɣer niveau-ines sur le plan physique. Donc yesɛa un problème sur le plan physique, ilaq ad yuɣem, ad iqḍeɛ tarbaɛt, akken i t-id-yenna, donc, Miloud Ḥemdi, usleɣmay n la JSK. Voilà d acu ara d-nini, le reste, akken teẓram, yewwi-d awal ula d Mass Yazid Yarican, yiwet la vidéo sur internet, di le canal du club, meɛna u ayen akk i t-id-yewwi, yenna-t-id avec toujours yesɛa, amek ara t-id-nini s teqbaylit, ur wwant ara tlufa mliḥ. C'est pas encore mûr, ama d les recrutements, ama d ayen yeɛnan akk tarbaɛt. C'est pas encore mûr, xas il y a de l'espoir, ɛla ḥsab-is, bac akken la JSK ad d-tuɣal, yenna-d nekkini ttekleɣ belli la JSK ad d-tuɣal ɣer wemkan-is. Donc voilà d acu ara d-iniɣ ass-akini ɣef la JSK, pratiquement d aya i yellan comme information. D acu kan, ḥader kan, degmi, donc, degmi i nebda l'émission, tezmer ad d-teɣli une information, akken teẓram, nwulef acḥal d abrid, ɣef 8 d asawen, ɣef 9 d asawen, i d-ttaken isallen n terbaɛt n la JSK. Voilà d acu ara d-iniɣ, yewwi-d awal Sabri Craytiya di la page Facebook n la JSK. Rzut ar la page-nni, terzum ɣer la chaîne web n la JSK, anda tzemrem normalement di la page Facebook kan i tt-id-wwin, mačči di la chaîne web, anda i d-yewwi, yefka-d ṛṛay-is ɣef leqdic-agi yettilin dihina di Antalya, di tmurt n Ṭṭurk. Voilà, une précision kan, tirebbuyaɛ akini i d-wara turar les matchs amicaux ass n lǧemɛa d wass n ssebt, ad turar yid-sent terbaɛt n la JSK. Ɛla ḥsab akka t-id-tewwi la JS Kabylie, la page Facebook JS Kabylie, donc, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, nnan-d belli d tirebbuyaɛ n première division, tmurt n la Serbie akked l'Ukraine. Voilà, donc c'est lmeɛna-s les gabarits iǧehden mliḥ i terbaɛt n la JSK. Donc ad tt-ɛiwnen bac ad walin le niveau-nsen amek ara yili ar zdat. Voilà d acu ara d-nini, ad d-nuɣal balak ɣer le championnat africain des nations. Akken teẓram, yewweḍ ɣer le niveau des quarts de finale tura. Aten-ad ssawḍen les quarts de finale. Ɣef wayakini, wid ikalifyin d wikini, bien sûr, quart de finale de CHAN, Algérie. L'Algérie ad turar d la Côte d'Ivoire ass n lǧemɛa ɣef 5 deg unnar n Berraqi. Sénégal ad turar ass n lǧemɛa nettat contre la Mauritanie, donc ɣef 8 n yiḍ deg unnar n Ɛennaba. Ma d ass n ssebt, Madagascar ad turar nettat d Mozambique ɣef 5 n tmeddit di Qsenṭina. Ma d Niger ad turar nettat d le Ghana ass n ssebt ɣef 8 n yiḍ deg unnar n Milud Hadfi di Wehran. Voilà le programme, le CHAN, les quarts de finale. Donc, c'est, tura tewweḍ-d la phase éliminatoire. Tura win ixesren, win irebḥen, wayeḍ ad ixser, ad iruḥ. C'est terminé tura, la phase des groupes truḥ. Voilà. D acu ara d-nawi nniḍen? Balak ad wen-id-awiɣ kan ttṣawer tamezwarut n uqcic akini i d-yeffɣen di la page Facebook n lwilaya n Tizi Wezzu, iwumi qqaren Lekḥel Kusayla. Yufrar-d di championnat du calcul mental di Taiwan akked di la Bulgarie. Ass-akini, lwali n Tizi Wezzu yesteqbel-it-id, donc yesteqbel-it-id, karmen-t di lwilaya n Tizi Wezzu. Waki tettwalim Lekḥel Kusayla, deux fois vice-champion de la compétition mondiale de calcul mental à Taïwan et en Bulgarie, honoré mercredi par le wali Doumi Djilali. Ula d nekkni ad s-nini bravo, félicitations i tiḥerci-inek, axaṭer tagi d tiḥerci, c'est l'intelligence, calcul mental, les mathématiques, mačči menwala i sent-izemren. Voilà, ad s-nini ad t-iwefeq Rebbi, bien sûr, i Kusayla Lekḥel. Ass-agi bɣiɣ quand même ad d-smektiɣ, xas iɛedda azal n waggur-ayakini, n usmekti n yiwen unaẓur meqqren, wagi d Ṭaleb Rabaḥ, ilulen di 1930 di Tizi, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 22 décembre 2015, leɛmer-is 85 iseggasen. Ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ṭaleb Rabaḥ d yiwen wergaz icennun tirrugza di tmurt n Leqbayel. Nniɣ-as quand même ad d-awiɣ awal fell-as, axaṭer nezgel tikkelt nniḍen asmi ilaq ad d-yili usmekti, icba-d Rebbi ur d-newwi ara akka bac ad s-nerr tajmilt quand même. Ussan am ussan akini yewweḍ leɛfu Rebbi Crif Xeddam diɣenni, i tettwalim akka dakini di tteswira-yakini, asmi sxedmen l'hommage di Lpari, un concert dinna, le 20, donc yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 23 yennayer 2012 di Lpari. Twalam yettazzal lweqt, déjà 13 n lesna-yakini i deg i ɣ-yeǧǧa, ǧǧan-d akk un répertoire lɛali, donc, am Crif Xeddam, am Ṭaleb Rabaḥ, diɣenni Meɛtub, Meɛtub d ass am yiḍelli i ilul, amer yedder, tili ass-agi d yesɛu 67 iseggasen di leɛmer-is, ilul ass n 24 yennayer 1956 di Tawrirt Musa Waɛmer. Nɣan-t s leɣder ass n 25 juin 1998 di Tala Bunan, deg ubrid-is ɣer taddart-is, akken teẓram. Donc, voilà, nenna-yas ad t-id-nesmekti ula d netta, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen merra, i wid i ɣ-yeǧǧan, i d-yeǧǧan, akka wen-nniɣ, des répertoires lɛali, les répertoires ara sellen yimdanen, surtout tura s YouTube, melmi k-yeɛǧeb ad truḥeḍ ad tjebdeḍ taɣect, yernu c'est gratuit, ad tesleḍ i taɣect-nsen, ayen xedmen mačči d kra. Ad nuɣal ɣer ayen yeɛnan timetti, iḍelli akked wass-akini, yeffeɣ-d lexbar-agi d-tewwi radio, la page radio n Tizi Uzzu, anda la direction distribution de l'électricité et de gaz Tizi Uzzu txebber-d belli yeḍra-d un incident di yiwen le poste i d-yezgan di tama n Mekla, yenna-d dayen i yekksen trisiti, truḥ trisiti i wazal n 12300 les abonnés, l'électricité, les localités n Ṣwamaɛ akked Ayt Xlili. Wakini iḍelli, wakini iḍelli. Ma d ass-akini, yeffeɣ-d diɣenni un autre avis, ass-akini, d waki d-tettwalim akkagi, i d-yennan belli yeḍra-d un incident toujours, donc, sur le départ deg Uẓeffun, sur le poste 6030 KV Friḥa, anda yeǧǧa azal n 21500 les abonnés n trisiti di tama n Friḥa d Weɣrib, Aẓeffun akked Iflisen, bla trisiti. D acu kan, txebber-d la Sonelgaz, donc la direction de la distribution, txebber-d belli les équipes-ines xeddment lmeǧhud-nsent bac ad d-rren s lɛejlan, ad d-rren s lɛejlan, amek i s-qqaren, l'électricité i lɣaci, i les abonnés-nsen, bien sûr. Ayen yessefraḥen quand même deg udfel akini i d-yeɣlin, yewwet-d udfel, yewwet-d mačči kan d adfel, ageffur s waṭas, ass-akini, tameddit-akini, tameddit-akini kamel yekkat ugeffur dakini di temdint n Tizi Uzzu. Dommage kan dakini ulac abaraj ara ten-ijemɛen, aman ttruḥun lwad, ad ruḥen ar lebḥer. Mais heureusement, abaraj n Taksebt, quand même, yebda yettarra-d kra n waman, niqal iruḥ ad yenqes s waṭas, yessaweḍ ar 16%. Donc, yebda yettuɣal-d, rrunat, yettuɣal-d, amek i s-qqaren, le niveau-ines, heddren 1 million le mètre cube i d-yuɣalen ɣer ubaraj n Taksebt. Kra n wussan akkenni, mazal ad d-yefsi udfel i kra n tamiwin, mačči akkit, mačči akk adfel i d-yeɣlin ad iruḥ ɣer ubaraj n Taksebt, mais aṭas n tamiwin, lǧiha n, yiwet lǧiha n Bni Dwala, yiwet lǧiha n At Yenni, yiwet lǧiha n At Wasif, At Wasif ad d-ṣubbun-d waman direct ar ubaraj, Iwaḍiyen ar ubaraj. Donc, d lɛali, imahat ad irenforsi le barrage akkenni, ad yeččar d aman, d ayen i nettmenni. Voilà, d acu a wen-d-iniɣ, akka tettwalim, ad fakkeɣ imahat s takini, timellayin ɣlayet, ɣlayet tmellayin, mačči ḥaca kan timellayin i ɣlayen, ula d les poulets rôtis dagi Tizi Uzzu ssawḍen ɣer 100000 i yiwen n upuli. Steqsaɣ yiwen, yenna-d ussan-agi semmeḍ lḥal, setten yemdanen, setten yemdanen, donc les poulets ttnuzen, les rôtis, poulet rôti yettnuz am les baguettes. 100000 mi yettnuz, yenna-d ttaɣen yemdanen, eh ben, yuli, u diɣen wid yeznuzuyen akka iyuzaḍ i d-ttawin, mbeɛd, bien sûr, bac ad ten-skenfen, ula d nutni ssulin kra bac ad rebḥen kra di teswiɛt akini. Donc, yuli, yuli s waṭas le commerce, voilà, d acu ara d-nini. Ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim ttṣawer akini, donc, ad d-twalim ttṣawer n udfel, akka d-twalim dakini, sufella n l'avion, tecbeḥ tmurt, cebḥen imekwan yemxalafen, d ttṣawer i d-newwi di internet, bien sûr, ttṣawer lɛali. Walaɣ ya Dadda n Saɛid yewwi-d awal dihina, tanemmirt-ik a Saɛid, Ma tebɣiḍ ad d-tsiwleḍ a Saɛid, siwel-d. Ma tebɣiḍ ad d-tsiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra ɣef Felfel i tama-nwen, aql-aɣ dakini ad k-id-nesɛeddi. D acu, ɣiwel kan kra, bac ur nettɛeṭṭil ara, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, merḥba yes-k, akken qqaren. Saɛid Yaddaden, aql-aɣ en direct. Donc, ma tebɣam, wi bɣan ad d-yessiwel, d acu, avec appel vidéo, hein. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad aɣ-d-tawim awal, un point de situation dinna ɣur-wen, adfel, amek yella udfel dinna ɣur-wen, est-ce que yeqceɛ, est-ce que yekkes, est-ce que iberdan leḥḥun? Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara u xlaṣ. Ur ttɛeṭṭilet ara. Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ur ẓriɣ ara, waqila ur tebruciḍ ara. Azul i Ṭariq, wala sellem-d fell-i dihna Ṭariq, Ben Ɛawda diɣenni Racid, d wid i ɣ-d-iceyyɛen les messages sur Viber. Tanemmirt-nwen, ɛla kulli ḥal. Voilà, semmeḍ lḥal dakini ɣur-neɣ. Waliwet-d ttṣawra-kini, d Saɛid i d-yessawalen. Azul a Saɛid. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, keččini ça va, keččini labas? La, ça va, lḥemdullah. Ṣber-iyi kan ad d-ssaliɣ l'image-inek. Voilà. D'accord, oui. Voilà. Ad ssiɣ, ad ssaliɣ l'image anda teqqel, amek akka? Amek akka? Ẓriɣ acu ɣef akkagi. Ah, il y a un problème. Il y a un problème, d acu d akkagi? Aha. Il y a cwiya un problème. Sɛiɣ un problème technique cwiya. Ẓriɣ ara acu ɣef akkagi. Aywa. Un instant kan. Un instant bac ad nehder avec s leɛqel-nneɣ. Oui, oui. Voilà. D'accord, d'accord. Akka, ilaq ad d-qeɛdeɣ nnas, ad d-qeɛdeɣ l'image akini. Voilà. Yeḍra-yi-d nnas daki, voilà. Il y a un petit problème. Ẓriɣ tura ad t-regliɣ. Dqiqa kan. Dqiqa. Voilà. C'est bac ad d-teffeɣ l'image en couleur parce que mulac ad d-teffeɣ l'image diri-tt. Noir et blanc. Voilà, noir et blanc. Ilaq akkagi tura. Voilà, aql-aɣ Saɛid Yaddaden. Donc, ad d-nesmekti kan, donc, ansa akken i ɣ-d-tessawaleḍ a Saɛid, ɛiwed-it-id axir d keččini. Bni Wertilan, Bni Wertilan, Bni Wertilan. Bni Wertilan, neɣ At Wertilan. Voilà, lɛeslama-k a Saɛid, amek yewwet udfel dinna ɣur-wen? Iwet, iwet s waṭas, plus de 20 centimètres i yewwet. Ah oui, hein? Tura yekkes kra, neɣ xaṭi? Yekkes neɣ xaṭi? Non, mazal tura akka, mazal yekkat, tura akka. Twalaḍ, eh ben, nekkni d ageffur, nekkni nerwa aman. Eh, nerwa aman, la, lḥemdullah, lḥemdullah, ya Rebbi. Eh, la, nekkni d akini, nerwa vraiment aman, qwan waman, qwan waman. Lḥemdullah, surtout tameddit akini. Yella udfel, c'est bien. Yella udfel, yella ugeffur, c'est bien, très, très bien. Ur kupin ara iberdan, ça va? Non, iberdan ldin akk, ldin iberdan. Eh ben, très bien. Les services, l'APC, ldin akk iberdan, akk. Eh ben, très bien, ihi. D lɛali, c'est une bonne chose. Voilà, alhamdulillah, voilà, c'est bien. Bon, ad zwireɣ, si kda ma ḥday-d Rebbi ccta, ncallah. Ncallah, rḥem waldik. Ur ẓriɣ ara l'allergie neɣ d acu, ur ẓriɣ ara. Ad d-yaweḍ ccetwa daymen, d rrbiɛ akkagi. D abeḥri. Netqelleq imi d-tenniḍ akken ad nɛeddan, c'est-à-dire, mi tettqaraḥ taki thelkeḍ akkenni, netqelleq mi ad d-tefkeḍ ccfa, ncallah. Wallah, vraiment, yeskant-iyi. Mbeɛd ḥliɣ, tura, grosso modo, ça va, ɛla kulli ḥal. Ɣur-k tament, tament, kečč tament kan. Tament d lqaṛes, tament d lqaṛes, d ɛali-tt mliḥ. Wallah, d winna i xedmeɣ, d winna i xedmeɣ. Axir n ddwa, axir n ddwa, axir n kullec. Wallah, ar akken i xedmeɣ, d'ailleurs, c'est un conseil n yiwen, un ami, malheureusement, ur d-yesbin ara, d Racid, lǧiha n Buɣrib. D netta i yi-d-yemlen le conseil-akini, yenna-d ad teṭṭfeḍ taqarest. D'ailleurs, cfiɣ yewwi-yi-d même taqarest, yewwi-yi-d taqarest, akkagi. Yenna-d ad tesrekmeḍ, melmi tesrekmeḍ, ad tt-tfetḥeḍ i usawen, ad txedmeḍ tament, wa tt-id-teẓmiḍ, ad tt-id-teẓmiḍ, wa tt-teččeḍ, ad tsuqmeḍ akkenni. Yenna-d yiwet tiyita. D ayen i xeddmeɣ tura, chaque fois yiwet ubeḥri, d ayen i xeddmeɣ. Et ça marche. Tinna d lɛali, lɛali-tt i tawla-tinna. Yiwen mi yesɛa tawla d lɛali-as mliḥ, mliḥ akkenni. Oui, absolument. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ tura ɣef la JSK, atan wwin-d winnat-nni, Samir-nni, i s-qqaren. Wallah, nefreḥ ass-agi. Ma, personnellement, nekk ferḥeɣ imi d Samir-nni d-imarkan, Smaïl Lajic, imi d netta i d-imarkan le but, bien. Oui. Ça fait donc, il commence c'est le but. C'est un bon joueur, iban belli c'est un bon joueur. Oui. Voilà, ayen iɛeddan kan, mi d-tenniḍ akken, tenniḍ, c'est-à-dire, ur yesɛi ara l'équipe. Lukan yesɛa l'équipe ur d-yettas ara. Donc, lḥemdullah, ur yesɛa l'équipe bac ad d-yas. Voilà. Lukan yesɛa l'équipe ur d-yettas ara. Oui, oui. Voilà. En même temps, en même temps. En même temps, les joueurs am wigad-agi, mi ara yeqqim ur ixeddem ara les entraînements, ad d-yas, ad ilɛeb xir win ixedmen les entraînements. Oui, voilà. Ma tecfiḍ ɣef Isɛad Burḥli. Ur d-yettas ara les entraînements, mais le jour d ay d-yas ɣer le match, yetturar xir n widak nniḍen. Xir n widak i d-yettasen kul ass. C'est-à-dire, netta ɣur-s ṣṣenɛa, dayen, il n'a pas besoin d'entraînement. Voilà. Voilà, d'ailleurs, qqaren-as le renard de surface. Oui. Oui. Voilà, c'est un très bon joueur. D'ailleurs, netta, même, c'est-à-dire, ur yebɣi ara ad yas ɣer JSK, parce que xaṭer JSK lweqt-nni, ḥenna, ad t-yerḥem Rebbi, discipliné, mačči am tura. Oui. Absolument. Voilà, donc, axaṭer ma yusa-d ɣer JSK, ilaq toujours ad d-yettas ɣer les entraînements. Netta ur yettḥibbi ara ad d-yas kul ass ɣer les entraînements. Oui. Jour de match kan, mi teqqimen 2 jours, mi teqqimen 2 jours, ad d-yas ɣer les entraînements, ad ilɛeb xir n widak nniḍen. Voilà. Voilà. Eh oui. Puisque xaṭer, d'origine-ines, c'est un bon joueur. Donc, yessen ad ilɛeb, il n'a pas besoin d'entraînement. Voilà. Voilà, umbeɛd, c'est-à-dire, yefka lqima i lballon, yefka-yas lqima i lballon. Absolument. Voilà. Oui. Voilà. Donc, c'est toujours yiwen, ma yella, c'est-à-dire, amkan i ixeddem, yefka-yas lqima, yessen-as lxedma, c'est-à-dire, yefka-yas lqima i uxeddim-nni, atan ad inǧeḥ mliḥ, mliḥ. Absolument. Voilà. Eh ben, voilà. Espérons que ça va aller bien. Inchallah, inchallah, inchallah. Kan tura, ils vont faire un bon recrutement, bac ur ɣellṭen ara, bien sûr, t'as déjà commencé à donner Samir-agi, c'est un bon joueur. Iɣaḍ-aɣ cwiya lḥal ɣef Ben Ɛemri, personnellement, iɣaḍ-iyi acḥal ɣef Ben Ɛemri. Il aurait pu ad sen-d-yini, ad s-yini ur d-ttaseɣ ara. Oui. Yeǧǧa-t armi la dernière minute, tura amek ara xedmen, c'est pas ça. Ilaq ara akken, wala ma ilaq ad yexdem akken i Ben Ɛemri. Voilà. Niqal tteklen. Wa zeɛma i d-iqqar, d wa i d-iqqar zeɛma ttḥibbiɣ la JSK, iḥemmel la JSK, netta ur tt-iḥemmel ara, ma yella akkagi ur tt-iḥemmel ara. Voilà. Takini ḥemmleɣ la JSK, nekkini, ḥemmlen akk leǧwab-nsen, c'est tout. Fkan-asen un bon salaire, très bien. Qqaren-ak imezwura, qqaren-ak efk rebɛa di rebɛa. Ma tesɛiḍ tadrimt ad txellṣeḍ, ad d-tawiḍ, ma ulac, ma ulac, ulac. Voilà. Tura lukan i sen-d-yenna, ad sen-yini au moins, ad d-yini à l'avance, ad s-yini aql-i ad ruḥeɣ ɣer Lmerruk. Oui. Bac la direction ad ḥewsen un autre daɣen, ad sɛun lweqt ad ḥewsen un axial. Voilà, c'est ça. Icba-d Rebbi, amek i xeddmen les joueurs akini. Ssalayen, imi ara teṭleb akken i la JSK akked Lwidad n Casablanca, donc yessalay lqima-ines. Tfehmeḍ amek? C'est la cote Paris, voilà. Voilà, c'est les enchères i xeddmen. Voilà. Voilà, les enchères i xeddmen, voilà. Voilà, les enchères i xeddmen. Voilà. C'est malheureux, c'est malheureux, mais akka, d tagi d taswiɛt i d-yennan akkagi. Tagi d taswiɛt. Tura nekkni, ncallah, c'est-à-dire wid akka ad d-yawi, ncallah, ils vont donner un plus. Ad leɛben mliḥ, mliḥ, ad tt-id-kksen si la zone dangereuse. Oui. Ur s-nṭalab ara bac ad klasin les premiers neɣ ad awin championnat, neɣ ḥaǧa, winna ula i targit, c'est pas possible. Voilà. Voilà, bac kan ad tt-id-ṣṣubin ur tɣelli ara. Parce que c'est malheureux, d lɛib, d lɛib ameqqran, lukan ad teɣli la JSK. D lɛib ameqqran, lukan ad teɣli. Voilà. Donc, ur ilaq ara. Ncallah ur tessaweḍ ara ar dinna. Voilà. Voilà. Ad ak-d-ḥkuɣ yiwet la blague kan akka, a Dda Muḥend Saɛid. Ruḥ, ruḥ, c'est avec plaisir, a Yasin Sla, aya. Utayi, c'est véridique, mačči c'est une blague, c'est véridique. Wallah, ruḥ. Yiwen, asmi neqqar di l'école. Ma yiwen, qqar-as, nni-as ccix, netta cwiya kan leqraya, nni-as ccix, imarka-as-d deg uṭablu les hommes, irgazen. Nni-as ɣer-it-id. Ur yessin, ur yessin ara, nni-as lḥumṣ. Mbeɛd mi s-yenna ccix-nni, nni-as amek, amek, amek? Nni-as, nekk ur ttɛawadeɣ ara, nniɣ-d yiwet tikkelt kan, ur ttɛawadeɣ ara, xlaṣ, dayen. Awah, yeǧǧa neqqers, neɣli si teḍsa. Tesmektaḍ-iyi-d yiwen ccix, tmurt Tefriqt akkin, tmurt iberkanen akken neqqar nekni, circule sur internet. Yebda yesɣaray s trumit, Kanada, mbeɛd ad as-yini, yessaweḍ-d les Philippines, yenna-as Philippipine. Philippipine. Donc, voilà, ça. Nekk akka, yiwet tagi c'est une blague. Yiwet c'est une blague tagi, neɣ inna. Tella yiwet tmeṭṭut, nettat thedder mliḥ, mliḥ, xir daɣ, tesma, thedder xir daɣ. Mbeɛd truḥ ɣer ṭṭbib. Mi truḥ ɣer ṭṭbib, mbeɛd ur teǧǧi ara bac ad tt-ikonsulti s tmeslayt. Mbeɛd yenna-yas, bon, yenna-as, ṭṭef akka iles-im, yenna-as, jbed-it-id iles-im s ufus-im, jbed-iten-id akka si lewḍa, jbed iles-im. Dɣa tejbed akka iles-is imiren, tejbed-it-id, mbeɛd mi tejbed, donc ur tezmir ara ad temmeslay. Mbeɛd ikonsulti-tt kullec, mbeɛd iruḥ ɣer lbiru-s, ixdem-as l'ordonnance. Dɣa tenna-yas, a docteur, tenna-yas, atan, segmi d-tenniḍ jbed iles-ik, ur sɛiɣ acu txedmeḍ, ur sɛiɣ acu i d-tenniḍ. Yenna-yas, lukan ur m-d-nniɣ ara akka, yal ur m-d-xeddmeɣ ara l'ordonnance. Yenna-yas, donc, imi m-d-nniɣ akka jbed iles-im, aql-i xedmeɣ-am-d l'ordonnance. Voilà. Voilà. Yexdem ciṭuḥ. Voilà. Eh ben, oui. Teǧǧa tmeslayt, donc, thedder xir la, xir la thedder. Ur tessusum ara akk. Yeḥbes-itt, yeḥbes-itt, iverrouille-itt. Voilà, exactement, ouais, voilà. Eh ben, nekk ad k-id-ḥkuɣ. Bon, ok, a Dda Muḥend Saɛid. Ah, ad k-id-ḥkuɣ yiwet nekkini. Ḥku-d, oui. Sɛan Leqbayel-nneɣ tiswiɛin, ttprezenti-d iman-nsen à les élections, i tmura n Waɛraben, akken neqqar nekkni, timura, d tamurt n Lezzayer, mais neqqar-as tamura n Waɛraben. Donc, winna, bac sbedden-t-id ula d netta, bac ahat ad yuɣal d lmir. Dɣa iwqeɛ-itt, ixeddem la campagne électorale, ijmeɛ-d akkit lɣaci, ruḥen-d ad uqmen akkit, qqaren-as Si Belɛid. Dɣa yenna-yas, a lxawa, yenna-yas, votiw ɛliya, ndir fikum lma, ndir fikum trisiti, u ndir fikum lgaz. Dɣa yekker-d yiwen gar yimɣaren-nni n dinna, yenna-yas, ixuṣṣ kan ṣṣabun, a Si Belɛid. Ixuṣṣ ɣir ṣṣabun. D aɛdeb ara ten-iɛdeb. Votit kan fell-i, ndir fikum lgaz, lma u trisiti. Eh ben, tanemmirt-ik, voilà. Saḥit a Dda Muḥend Saɛid. U ttsellim ɣef Mikael, atan dinna di Tamda. Merḥba s ttsellimeɣ fell-as. Merḥba s sslam-ik. Saḥit. Atan dinna di l'université n Tamda, din i yeqqar. Ad t-iwefeq Rebbi. Ad t-iwefeq. Ncallah, ad t-iwefeq Rebbi, ncallah. Ncallah. U kina, bonne soirée daɣen. Merci. Bonne continuité. Tanemmirt. Voilà, xeddmen les émissions, xerṣum au moins ass ɣef wass. Ma yella ur tezmireḍ ara kul ass, au moins ass ɣef wass. Ay, diɣen ur bɣiɣ ara, ilaq ad yili ciṭuḥ. Au moins ad yili ssebba, akka ciṭuḥ bac ad nexdem l'émission. Donc, chaque fois yella quelque chose de nouveau, ad nexdem. Ad nexdem. Tura ma ad yili, ma d-qqlen akka le championnat, ad yili le nouveau, dinna tzemreḍ ad txedmeḍ kul ass neɣ au moins ass ɣef wass. Absolument. Ma ad yuɣal championnat, il y aura toujours de la matière, bien sûr. Il y a pas de problème. Championnat, c'est bien. Voilà. Non, voilà. Anta kina akka, Dda Muḥend Saɛid, bonne soirée, bonne continuité. Merci beaucoup. Kif kan, ccɣel-ik yesɛan Rebbi, ad k-iɛan Rebbi, ncallah. Au revoir, à la prochaine fois. À la prochaine fois, ncallah. Saha, slama. Tanemmirt. Tanemmirt i Saɛid deg At Wertilan, i ɣ-d-yessawel, donc, voilà, wa d kunwi, ma tesɛam une blague, ma tebɣam ad tqeṣṣrem, aql-aɣ dakini, nekkni nestufa. Llan wid ur ḥemmlen ara, nekkini ḥemmleɣ ad communiquer sur internet, ça me fait plaisir. Akkagi, asehher d leqhawi ur sent-zmireɣ ara. Donc, c'est une façon, donc, ad nehder u nettɛellim diɣen, on apprend, nettɛellim d acu i d-iḍerrun sur les moyens de communication ijdiden, itraren, akken s-qqaren s teqbaylit. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini nniɣ-awen i d-wwiɣ sya u sya, ula di ṣṣeḥra, amek i yewwet wedfel, amek i yecbeḥ, waliwet-d akka di ṣṣeḥra. Dakini, d l'avion, c'est des images i d-wwin di l'avion. Donc, voilà. Ad nsali cwiya lmuziga. Wagi d parc n stade n Tanyat Lḥedd di lwilaya n Tisemsilt. At Ɛegwaca. Aya wen-id-rnuɣ une autre, yiwet n temseḍsit, akka i s-qqaren, timseḍsit, neɣ une blague. Nnan-ak yiwen uqcic d amecṭuḥ, Teẓram, mi ara nruḥ ar lakul zik asmi meẓẓiyit, wid meẓẓiyen tura, i d-sekkren imawlan-nsen ad as-inin ad truḥeḍ, kker ad truḥeḍ ar lakul. Donc, imi ara iruḥ ar lakul, c'est gênant, yebɣa ur yeṛwa ara iḍes, et cetera. Ur ẓriɣ ara ṣṣut ma yetteffɣen. Qrib ad nfak l'émission, mais ur vérifiɣ ara ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Wallah, je suis curieux de savoir ma yetteffɣen ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Ah, yetteffeɣ-d? Efk-as lqima i lballon. Absolument. Voilà. Voilà. Donc, donc, yetteffeɣ-d ṣṣut, c'est bon. Voilà. Donc, nniɣ-awen, aqcic amecṭuḥ, yeḥrec ɛla kulli ḥal. Imi t-id-ssekkren yiwen ubrid ṣṣbeḥ, iruḥ ad yessired axenfuc-is, ixẓer akkagi, iwala taṣabut. Yenna-yas: "Ay Saɛdi, ma taṣabut, ur tettruḥuḍ ara ar lakul ad teɣreḍ." Ay Saɛdi, ma taṣabut, ur tettruḥuḍ ara ar lakul ad teɣreḍ. Voilà. Tagini, c'est la blague du jour. Gar les blagues i d-nettawi, yessaram fak s teḍsa d nnecraḥa akken nwulef. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.